Vamos a abrir la cheve. ¡Qué rico! ¿Y qué vamos a hacer ahora? Echarle la cheve al... ¡Hey! ¿Qué onda? Bienvenidos a Marquitos Bar. No es viernes, hoy domingo de relax. Vamos a tenerles una sorpresita. Quiero enseñarles cómo hacer un clamatito, pero bien perrón, un clamato VIP. ¿Y por qué VIP? Pues en Marquitos Bar, pues hay muchas ideas, ¿no? Se me ocurrió hacer un clamato VIP con una cheve que está fabricada en Oceanside, California. Ustedes ya la conocen, Belching Beaver, que es una cheve perrona, una cheve de categoría, ¿no? Entonces les voy a decir los ingredientes que tienen que utilizar para hacer este clamatito. Sacan el Miguelito, un limón, salsa Maggi, chamoy, salsa Tabasco, pimienta, una zanahoria, cacahuatitos, muy importante el clamato y hay que batirlo muy bien, hay que batirlo. Clamato. ¿Qué falta? El tarrito para echarle el clamato. Y muy importante también, sacar la cheve. Famosísima cheve Belching Beaver. Cheve VIP. Abrimos el clamatito. Lo servimos. No muy lleno porque hay que echarle la cheve. Ahí está. Le ponemos la zanahoria. Vamos a abrir la cheve. ¡Qué rico! ¿Y qué vamos a hacer ahora? Echarle la cheve al clamato. ¿Qué dijeron? Este güey ya va a echar a perder esa chelota, ¿no? No, nada de eso. Quiten todo este desmadre. A la fregada para un lado. Agarren su vasito mamalón. Y ahora sí, miren. A servir la cerveza como debe de ser. Hasta el fondo. Vean nada más qué bonito color. Qué bonita espuma. Vamos a ver el aroma. Muy frutal, como debe de ser. De las más famosas cheves que hay ahorita aquí en California, son de Oceanside. Es una Hazy IPA, trae 6.6 grados de alcohol. Así que, mis amigos, salud. Que pasen buen domingo. Sabrosa. Así es como debe saber una Hazy IPA. A frutal. Un poquito de amargor al final, sequito, pero te deja ese retrogusto, como dirían los sommeliers o los mamadores de cheve. Muy rica, muy rica cheve. Ahora sí que mis amigos, los dejo. Jamás vayan a echar a perder una cheve como esta en un clamato. Échenle Tecate Light, échenle Sol, échenle lo que sea. Pero no. Ninguna cheve de tocar un clamatito como esta cheve. Así que no se olviden de suscribirse a mi canal, darle like, seguirme en mis redes sociales y nos vemos el siguiente fin de semana. Adiós.